Lah kita umat ku tadi berada neraka. Lot. Umat ku ni ke Jibril. Umat du penangku. Malah mengira pinang kacat kalak buat negat. Ya Allah, dekat umatku dia muka surga ya Allah. Kadang gua habis masih tahan gua habis masih ajab muka surga. Ayat tu Jibril, lah kita umatku bagai neraka. Lah umatku kunai, umat ndu mangan harta anak yatim. Umat ndu melewengkan dana desa. Ya pengulu gana dana desa empung ni. Amat belur ni sada. Kat neraka. Untuk mempersingkat waktu dia ceramah atau takziah ni, aku rasa tak perlu dekah-dekah kita. Lepas guna dekah, gak mengkop-kop di bawah tengku kita ceramah di kita nak berkali. Kau ada guna nak. Kaitina berkali. Kita boleh sampaikan bawah ini. Kepena pernah suatu ketika malaikat Jibril alaihissalam menghadap tabakan baginda Rasul. Kata Jibril, ya Rasulullah, isi golongan umat du yang berselawat debakan kandu ni akhirat pagi akan ku gelem tangannya, ku embah ia melewati jembatan titik Syiratal Mustaqim secepat kilat menyambar sampai kepada pintu surga. Bapak Ibu para jamaah yang dimuliakan Allah. KIP cerita setelah kita geluh di dunia dah, otomatis kita dah kena yakin, seyakin-yakin mana sebuah pe kita nak tanduk sini ada dan tak yakin bahawa kita akan kembali kepada Allah. Dan kita kerana sudah mengetahui di saat kita sudah kembali kepada Allah, sudah barang pasti kita melewati jembatan titik Syiratal Mustaqim. Para alim ulama kita menjelaskan jembatan Siti Syiratal Mustaqim itu dikiaskan. Jadi laksana bu selembar bu ni beka menjadi pitu tu leh. Selembar bu, selapis bu ni beka menjadi pitu dan ini menjadi titik tajamna bali rut pisau silet. Itu yang kita lewati. Maka kata Jibril, isi umat tu ya Rasul, yang berselawat tebakan kandu di atas dunia semasa gelukna, di akhirat pagi ku gelam tangannya, maka ku embah ia melewati jembatan titik Syiratal Mustaqim itu, melewati secepat kilat menyambar. Pertanyaannya besar, selawat si model kuning yang dimaksudkan Jibril itu, apakah selawat hanya sebatas babah belim amin? Tidak. Akan tetapi selawat yang dibacakan itu memang benar-benar berasal daripada kolbu kita. Ni bagas kolbu kita benar-benar sudah ada kata selawat itu, dan selawat terucapkan itu masuk ke dalam kolbu kita, dan ketika itu roh kita yang menyentuh, maka di saat itu nyawa kita lah sang yang membacakan selawat ini. Dan tak kita toh roh ni, dia kita kena teruk tentang roh. Dan tak kita toh roh ni. Dan mohon maaf sejuta ribu triliun kali maaf. Ulang geluh, asal-asal geluh belim. Sebagai tiku sampaikan, kuda pe geluh, kita pe geluh. Lembu pe geluh, kita pe geluh. Kambing pe geluh, kita pe geluh. Manusia dia tak toh dah hakikat geluh dah. Manusia yang tidak tahu hakikat dirinya, maka mohon maaf geluh tadi malah obahna bagi geluh simpat kidingnya. Gak kune bulakna, gak kune rajinna ibadah dan tak kenal diri dalam ibadah itu. Gak ketera kita baca jika. Sebab baginda pernah satu kalam daripada Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa kalamullah. Nabi Musa pernah dialog dengan Allah. Kata Musa, ya Allah, cuba kandu ajarkan bangku lebih ya Allah, zikir yang paling jitu, zikir yang paling hebat, zikir yang paling paten, zikir yang paling mantap, zikir yang paling jitu ya Allah.
Buat kau. Buat ya Allah. Ketika itu Allah mentalkinkan zikir kepada Nabi Musa. Kayak zikir mana? La ilaha illallah. Maka hati Musa seolah-olah bagian apa? Edi kan dia hari gokutoh. La ilaha illallah. Dekat sejak Adam hari golot. La ilaha illallah kan ni kisam depe edi. Isang 4 la ilaha illallah. Mekah, Madinah, Mesir, Kairo, dapur kerina la ilaha illallah. Begini beristilah nak hati dari Musa. Kata Allah, Musa, ulang kau remeh dengan la ilaha illallah. Cuba kau perun pintu lapis langit dia. Rut isi negat. Bulan, bintang, matahari, aras, kursi, loh mahfud, kalam, sidratul muntaha. Planet. Kau wina kau sepuk. Kau sepukkan hut pitu lapis bumi hut isina kata Allah. Kemudian kau timbang nahan hut kalimah la ilaha illallah. Ketika ditimbang Nabi Musa, kata terjadi jamaah yang dimuliakan Allah, senggeng kelak berkatan kalimah la ilaha illallah. Tapi la ilaha illallah, orang yang membacakan itu benar-benar kalimah itu masuk ke dalam qalbunya. Dia kalimah la ilaha illallah yang kita bacakan ni tidak masuk ke dalam kolbu kita. Bang Baba Hamin kita mengucapkan maka kolbu kita itu tidak akan pernah bersih. Hati kita nak meletak. Itu makanya gati aku sampaikan. Terkadang-kadang. Lebar. Kalau si rejin bermasjid dah lukah jadi tukang gaul tengah-tengah itu. Kalau rajin si sembahyang dia dah lukah mau pacuah paluah tagah kutu. Malah nemu ngira kala nangkih citok pe gelupu yo ni rumah na. Malah nemu kala nuko kai pe citak belim dan nangkih kala ini. Goyo ndak tenuang di rumah na. Yuh, 2 hari dalam ni. 2 hari. Yuh, sibuk ya. Padahal rajin masjid. Bukankah Allah katakan inna solata tanha anil fahsya'i wal munkar? Kalau rajin sembahyang tercegah. Kalau mendirikan dah. Tercegah perbuatan keji dan munkar. Alhasil jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Kebuenan manusia wahida malah nangis mendirikan solat. Tetapi kebuenan manusia warinda mahani sembahyang, ngojekan sembahyang. Padahal perintah Allah dirikan solat. Kune kita nyindakan rumah dia nak letiang na. Kune kita nyindakan siapa dia nak letiang. Tak akan pernah terdiri solat kita kalau kita tidak tahu tiang solat itu. Tiang sembahyang tak kita tahu. Kune kita mendirikan sembahyang. Maka itulah tidak berbekas ibadahnya di luar solat. Tidak berbekas ibadahnya di tengah-tengah kehidupan masyarakat. Kayak bekas ibadah kan. Pertama, tanha anil fahsya'i wal munkar. Tercegah perbuatan keji dan mungkar. Jadi pertama, tapi yang tu nak sembahyang micuat tadoh kala. Sembahyang gegara balong petengkah. Sembahyang gegara milih pengulu ngobrang berik. Dua naik secerok. Mengartikan ibadahnya itu belum mendirikan solat. Lalu pergi tiang sembahyang. Tiang sembahyang 2 kelebok amin. Dia nak lek 2 kelebok anda. Lek ngegelar tadi. Keterangan dan masuk atas kitab kita baca. Kitab paling teruk pelim. Kitab Kifayatul Awam pelim dan buka ayat ni. Tiang solat itu ada 2. Pertama, khusyuk. Khusyuk. Dia dah tengkum berat. Payah khusyuk. Demi Allah malah payah khusyuk. Karena kita tahu khusyuk di kais sehingga payah ni terkhusyuk. Lah teman kami dia tengku. Kunai. Nina datang kudeng go kasih sembahyang, go kasih ngangkat takbir Nina. Allah sangkinkan khusyukna Nina ya tengku, gak lewat pe onda kat sampingna malah gena nangis Nina. Ini yuk khusyuk gelana jamaah. Ini gelana kalak tungkik. Keteran dak ge cuping lot. Jadi gak tungkik gelana ni. Aku dia nggo sembahyang saking ke khusyukna. Gak lewat no traktor kat sampingku mak aku ge nangis. Perculas. Tungkik gelana yuk khusyuk.
Khusyuk tak begini. Khusyuk itu adalah tetap anggota dalam solat. Dia tetap anggota bagi sembahyang dengan khusyuk. 3 anggota sembahyang, telu amin. Kai telu anggota sembahyang. Pertama, pekerjaan hati. Kai pekerjaan hati, niat hut tertib. Niat dia nak menjilai berhati, malah tetap pekerjaan hati. Kunekin niat, kune kandung angkat takbir bagas ngedak buah ke niat. Dia sembahyang nak anak cuci perok dah sembahyang. Tapi tak tahu nak isi hakikat sembahyang. Rukun sembahyang betul bertakbir tu ihram. Kerana kita sembahyang pakai takbir Allahu Akbar. Tapi demi Allah sedikit di antara kita yang solat itu mengangkat takbir. Kai sini angkat, ndapa hari kini angkat, bendapa kini angkat. Pening kita mikir kisah dia nak kita nuntut jamaah yang dimuliakan Allah. Pening kita memikir menggening-gening teka kita ngegay kisah dia nak kita belajar jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dia yang pertama, khusyuk ke tetap anggota pekerjaan hati. Kedua, pekerjaan babah. Kaikin pekerjaan babah agak sembahyang, macai baca dan sembahyang. Ada makalah kat sembahyang. Allahu Akbar. Sengap pelit. Tak kuat dia pe. Tak rukuk. Allahu Akbar. Itu solatnya tidak sah. Kenapa? Karena ketinggalan pekerjaan lidah. Ketinggalan pekerjaan kaulinya. Yang ketelu pekerjaan sembahyang kai. Pekerjaan anggota, i'tidal, rukuk, sujud dan sebagainya. Dia tetap telu anggota dan jamaah. Sudahlah kita khusyuk dan itu tiang solat pertama. Yang kedua tiang sembahyang kai kaduta. Hudur hati kepada Allah. Lord atena sangket tebekan Allah. Atena senantiasa kontak tebekan Allah. Atena senantiasa berhubungan langsung tebekan Allah. Atena connect tebekan Allah. Endem baru berat. Ndak kapan pun, ndak kapan F, ndak kapan jet terakhir kan. F nombor 3, A, B, C, D, E, F nombor 5, jet terakhir. Madigan jet dapat hati kita hudur kepada Allah. Mak mungkin dia nak kita megat sebuah pintu gerbang dikatakan tariqah, wajib bertariqah. Bapak Ibu para jemaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Malaikat Jibril menjamin bagi orang yang selawat dan selawatnya menyentuh kepada rohnya. Di roh anda kandutah ke segala roh kita ni. Dan roh kita itu tahu dia ke mana sangkutnya. Ya Allah, demi Allah dan demi Rasul, di saat kandung berselawat ni, wahai meleleh lawe mata tu. Sebab wah daripada roh kita itu adalah Muhammad. Dan Muhammad yang terucapkan bagai selawat. Wah roh kita ni Muhammad. Anda wah kita kan wah tadi rumah amin. Malaku ni wah tadi rumah wah telu. Lalu wak tak? Cuba dukung-dukungkan tak? Pertama, bapak roh. Siapa bapak roh kita? Yaitu Muhammad. Karena dari nurnya lah tercipta daripada segala roh kita. Yang kedua, bapak jasad. Bapak hembaga. Isi bapak hembaga kita. Baginda Nabi Yuna Adam alaihissalam. Dua ni gati kita gay. Bapak roh dan bapak hembaga. Sebuah ada dah gati tak sebut itengkung. Bapak kaya kerana? Bapak millah. Siapakah bapak millah kita? Bapak millah kita itu adalah baginda Nabi Yuna Ibrahim alaihissalam. Bayangkan ketika Nabi Musa menimbang kalimah itu beratnya bagi orang kalimah itu masuk dalam kita zikir la ilaha illallah, masuk tak ke dalam kolbu kita zikir tadi? Kuni cara mengangkatkan cara mengangkatkan kalimah itu ke dalam kolbu kita. Ikuti tali kalimah yang telah diajarkan mursyid-mursyid kita. Ikuti tali na selang kalimah ni. Dapa harikin kita tarik, mendapa kita buh na. Sehingga ketika masuk dalam kolbu kita kalimah itu menjujuk dalam segala tubuh kita. Enda dah malah nangis pot kelak pelajar isa zaman sendah dah.
Mereka kaji 2 kalimah syahadat kan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Adalah 2 kalimah syahadat. Malah nangai lipat macam sifat akaidul iman 50 Padahal kata Imam Syafi'i rahimahumullah berfatwa, kaya kata Imam Syafi'i, mohon maaf, anak laki dan anak laki. Anak laki dia tak faham akaidul iman 50. Kata Imam Syafi'i dah, malah sah jadi wali nikah walaupun anak kandungnya sendiri. Ya Allah, ini sedihnya. Darah daging tersika nikah, tak nemu kita nikah. Kaya sebab malah cakap syarat. Kaya syarat wali nikah Islam. Islam nikah syahadat. Isi syahadat nikah sifat wajib bagi Allah. Mungkin kalau kita tahu takluk sifat wajib bagi Allah bagi syahadat tauhid huk saya rasul ni, dia mana ketera syahadat tu. Orang alas ke nikah anaknya, gua kena pisau. Di anakku, di darah dagingku, isi pang nikah seputar basgat nina. Sembahyang endak, tok saya nikah ke senina. Dia endak sembahyang, ngok otomatis tak sah nikah ke anak. Tok saya ngaya nikah ke se. Dia saat dia nikah ke se, pasti nikah nendak sah. Dia nikah nendak sah, seolah-olah na mohon maaf kaya kata orang tu, jina tu kau nak aku nak jina dia nak. Begitulah terjadi banyaknya di tengah-tengah masyarakat warinda jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, perbaiki diri kita. Perbaiki sebelum kata Rasul malam ya khair. Nak so tua-tua kita ya. Demi Allah ulang pernah bangga dengan ibadah kita ni. Demi Allah ulang pernah bangga dengan titel kita ni. Demi Allah ulang pernah bangga dengan ilmu kita itu. Demi Allah ulang pernah bangga dengan kita di profesi tamat napari. Itu tidak dinilai Allah sedikit pun kalau hati kita meletok. Di hati kita cemak, di hati kita tual, di hati kita sombong. Bersihkan hati. Inna likulli syai'in saqalah wa inna saqalatal qulub zikrullah. Segala sesuatu yang kotor ada pembersihnya, dan ketika hati ternoda, obatnya adalah zikrullah. Ingat Allah. No, mulai metuk matuari pagi ke, soh detik sendah anda plem. Masuk sekalan-kalan wari no. Mulai metak matuari ke, soh detik sendah anda. Apa buenan kita ingat Allah atau malah kita melupakan Allah? Berat kita nak kaum lelaki bawat kali hat. Tak so nanti kita tetua dengan media belajarlah. Belajar. Edi bin Daud na. Kaya semberat ningku. Lek sebuah ikayah kalam ni kata kan utah bagenda. Betul-betul kau ibu juga kan renungkan. Dia berguna mengkat sorga. Dia berguna mengkat sorga. Dia berguna mengkat sorga. Lelaki na malat muhut. Dia lelaki na pekanam. Dia lelaki mengkat sorga. Dia baru harus rot. Walaupun baru na pekanam. Senang nanti nak baru kes ni. Ni bongi ni kena ni bangga sudah bongi ni. Dia baru mengkat sorga. Dia lelaki malak murut. Dia lelaki na pekanam. Dia lelaki mengkat sorga. Dia baru wajib rot walaupun pekanam. Ai sebab. Sebabnya dosa dah baru ditanggung oleh lakina, dan dosa laki itu tak ditanggung oleh istrinya. Dia baru tu dah kaum bapak, nak ke jilbab luar rumah nyapu di rambih rumah di, nak ke jilbab ya, di kandu ni tote malaikat nungkanang kaya pergi. Kaya sebab kandu peluah. Baru nu nak sembahyang, kandu ni belender malaikat muka langkah lagi. Kaya sebab kandu peluah, dia kandu main judi, dia baru nu malak kena dosa di situ apa? Sebab kai bukan tanggungjawab na kandu bertanggungjawab dia berkena berudi. Jadi makanan ni pandangan agama Islam, nak laki demi Allah malak pernah dituntut untuk setia. Malak pernah dituntut untuk setia nak laki lah.
Ini makanya ayat bagas Al-Quran ni 2, 3 dan 4 depang. Tidak laju cuba. Cuman di dalam agama menganjurkan lelaki itu harus bertanggung jawab penuh atas istri dan anak-anaknya sampai hari akhirat. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Terakhir, aku sampaikan pesan tebakan ahli musibah. Indah wak malah nangis. Ambil arisa. Anda tebakan anak-anak tadi kuat. Demi Allah. Demi Allah. Ulang pernah tersinggung hati kami tetebahan. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz pernah berkata kepada Rasul, "Ya Rasulullah, aku ibadah ngo hebat dah. Sembahyang dak tadi, puasa dak tadi, sedekah, zakat, infak, haji ngo 15 kali, umrah tiap tahun aku ya Rasul. Ibadah aku luar biasa." Terus tapi tak pernah kira Allah ya Rasul. Untuk kira Allah, nangat aku ngatusa. Kunekin Allah ni tersenyum tebakan aku, nangat aku metoh se. Allah ni marah tebakan aku. La amimu tong, la balik. Selangi amimu. Ditawa amimu tebakan kau, ketika itu Allah tersenyum kepadamu. Dia mengas amimu tebakan kau, ketika itu Allah murka kepadamu. Jaga hati hang tu kita. Dia letong balik andari makai pedona. Kita anak pendurhaka. Kita kalak pepelim memahan sakit hati hang tu. Ni akhirat kata Rasul. Jibril, lah kita umatku tadi berganda neraka. Lot, umatku ni ke Jibril. Umat du penangku. Malah mengira pinang kacat kalak buat negat. Ya Allah, engkau umatku ni engkau surga ya Allah. Kadang gua habis masih tahan na, gua habis masih ajak na, engkau surga. Ayat tu Jibril, lah kita umatku bagai neraka. Lah umatku kunai, umat ndu mangan harta anak yatim. Umat ndu melewengkan dana desa. Ya pengulu gana dana desa empung ni. Amat belum desa ada. Ke neraka. Ya Allah, ke surga. Habis masih jabatan na, masuk ke surga. Tahukah umatku bagai neraka? Kau ingat umat Nabi habis dum ke surga. Tahukah umatku bagai neraka? Letong kata Jibril. Enda terakhir. Mudah-mudahan kita ulang golongan terakhir anda. Enda terakhir umat tu bagai neraka. Isi kita ya Jibril. Umat tu yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Sujud Rasul. Ya Allah, dengan kemuliaanku ya Allah, dengan keagunganku ya Allah, angkatkan kandung umatku ni ke surga ya Allah. Kayak kata kalam Allah, maaf Muhammad, umatmu sebuah anda ndak tengkatkan aku ke surga. Kaisu ya Allah, Inna Allah la yukhliful mi'ad. Sesungguhnya aku tidak menyalahi janjiku kata Allah. Kayak janji Allah, redha Allah terletak di redha kang tua kita. Murka Allah terletak di muka kang tua kita. Selama kang tua ndak ngeredha kata Allah, tak akan bisa saya masukkan ke surga. Redha kang tua butuh. Redha kang tua butuh. Ulang pernah tersinggung hati kang tua. Ada citok. Citok tong. Jabat tena tua nak ujubillah min jalik. Padahal jabat tena mohon maaf sejuta ribu triliun kali maaf dah. Padahal ia jadi pegawai. Ia jadi polisi. Ia jadi tentera. Mada peduli ame wakna garami. Kerana garami dosa. Mada peduli ame wakna garami dosa. Garami barang haram untuk keselamatan anak ni. Ketika anak yang go pegawai, ketika anak yang go polisi, ketika anak go tentera, ketika anak go pejabat tua tebakan hang tua dah dapat hati nurani anak ni. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Enda kenungkan kerana hang tua kita, kerana dia anak-anak senang jadi hang tua kita. Mada fil aba dalika fil abna. Kai tak berkawakna malak dauh ni. Bagai ni tawakal anak lebih ni. Durhaka kita merang tua kita dia. Mati anak kita bagi akad. Hukum karma pasti berlaku. Jemaah takziah yang dimuliakan Allah. Tobatlah kita. Masa buah kita nak berdosa. Maka sebaik-baik umatku kata Rasul. Di saat dia berdosa. Cepat-cepat tubu ilallah. Taubatan nasuha. Terima kasih. Mudah-mudahan manfaat kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.